Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha yawng hkam kaja nga myit ni? KBC mu na online TV lamang kaw nna, Hkristan ni dum ai manau a lam hpe tsun dan mat wa na nngai. Hpa majaw anhte ndai tsun ra ga ta, nga yang, dai ni na aten hta Hkristan tai nga sai Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni nan manau hpe hkrit ai ni lawm wa ai, manau gaw Satan re nga na tsun ai lam ni lawm wa ai. Dai majaw, e n re, manau gaw Karai Kasang nan dum shangun ai, nau shangun ai manau re. Manau gaw Chyum laika kaw nan lawm ai, Chyum laika ga si kaw nan lawm ai, Chyum laika hte mahkri shawn ai, Karai Kasang hpe shakawn ai, kungdawn ai lamang kaba re ngu ai hpe tsun sang lang mat wa na nngai law. Ji woi htum hpring shachyaw na ni e, ora. Anhte Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni, Kachin ni, moi chyaloi nhtoi prat hta e, ji jaw nat jaw aten hta manau dum ai shaloi gaw, madai wa hte jan wa hpe shaga shayu ra ai. Shan lahkawng du jang she, manau manau mai rai nga ai. Shan lahkawng hpe mung, kaga matsaw ntsa ni hpe mung, nga hkungga, wa hkungga ni jaw nna she, dumsa jai wa nna manau nau ai re. Rai tim, dai ni anhte Hkristan tai ai hte gaw, dai lahkawng hpe n shaga shayu sai. Anhte gaw, anhte hpe hpan tawn da ai, hpan wa ningsang, chye wa ningchyang, ninggaw nta wa Karai Kasang kaw e akyu hpyi nna, anhte manau manau ai rai sai. Dai gaw moi na hte ya Hkristan tai ai aten na manau a shai ai lam re. Kaga ni hpe e anhte loi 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 shashai mat wa ai lam ni mung nga mali ai. Manau shadung maka ni hpe lachyum la ai jashai ai, manau nau shawng palawng ni, manawt ai ni, kachyi kachyi jashai ai lam ni nga mali ai law. Ora e, ora, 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 ora ra. Ji woi htum hpring shachyaw na ni e, ora. O, makam hkringhtawng dagraw na ni e, ora. Karai mungga shachyam na ni e, chyoi pra wenyi lam woi na ni e, ora ra. Manau ngu ai a lachyum madung gaw, matsaw nau, ningsang jau ngu ai ga si kaw na sa wa ai re. Dai gaw madung rai sai. Ji u ma nat jau hpa ni hpe matsaw nau, ningsang jau ai lam rai nga. Matsaw ningsang de kadai nga a ta? Hpan wa ningsang, chye wa ningchyang nga ai. Nau ai, jaw ai, jau ai ngu gaw, ya ai, lachyum langai sha re ai. Dai ni na ga hte gaw, ya ai, re ai. Dai majaw, matsaw, nau, sumsing lamu de jaw ai. Dai hpe kadun ai hku, sumsing lamu gaw mu re, mu, nau, lamu, nau. Dai hpe mu nga hpe di kau nna she, manau ngu tsun wa ai hpe mu lu ai. Dai majaw, manau a lachyum madung gaw, sumsing lamu de nga ai hpan wa ningsang, chye wa ningchyang hpe jaw jau ai, ngu ai lachyum rai mali ai. Manau ngu ai hpe, Chyum laika gaw rawng n rawng ya sang lang na re. Manau, Chyum laika hpe atsawm hti wa yu shaloi, manau nan dum ra lam lawm ai law, ndai hpe Chyum laika kaw na mu nna ngai gaw kabu dik ai. Dai gaw langai hpa baw rai ta nga yang, Pru Mat Wa laika daw kaba 20, daw kaji 18 kaw na 21 hpe atsawm hti yu ai shaloi, Karai Kasang gaw da, sumwi htat ai kaw na, yu wa, mu gung, mu gala nna, sumwi htat ai kaw na, wan she lam rai na, yu wa ai. Dai gaw, lamu de, sumwi htat ai de, Karai Kasang nga ai. Laga Chyum laika ni Shakawn Kungdawn 93, 4, B hkan mung rawng ai, Karai Kasang tsaw ai de nga ai lam. Hpang jahtum Yesu sharin ya akyu hpyi ga hta mung, sumsing lamu na anhte wa e, sumsing lamu ngu gaw ntsa de, tsaw ai de rai nga ai. Dai gaw Karai Kasang gaw matsaw ntsa de nga ai lam re. Lahkawng hta, Chyum laika hta e, Karai Kasang hpe jaw ra ai lam law law lawm ai. Dai gaw Luka laika daw kaba 6:38 hta gaw, jaw mu, shaloi nanhte hpe jaw ya na, tsun ai. Shaloi anhte hpa baw jaw na, ngu ai hpe bai yu dat ai shaloi, anhte gaw Karai Kasang hpe jaw ra ai gaw, shakawn kungdawn ging ai lam re da, ka let, jup seng dum let, mahkawn ga ningnan hte shakawn mu, dai gaw mu, mu nga ndai gaw anhte hkan nan hkan ra ai ga si re, Chyum laika gaw mu, mu, mu nga jang gaw n hkan n mai, anhte hkan ra. Shaloi gaw anhte gaw jup seng dum na, ka na, mahkawn na, Chyum laika hta matut nna, ga baw naw tsun ai i nga, 149 lang na Shakawn Kungdawn daw kaji 3 hta gaw, mahkawn ga ningnan hte shakawn mu. Dai majaw anhte gaw mahkawn ga ningnan hte awang wang lang Karai Kasang hpe shakawn ai. Dai majaw gaw, anhte hkungga gaw Yesu Hkristu hta ngut mat sai. Ya gaw ndai mahkawn shakawn ai hte ka let, jup seng dum let, Karai Kasang hpe anhte shakawn ai re. Ndai Chyum laika hpe anhte, Chyum laika tsun ai hpe anhte gaw hkrak, hkrak, hkrak hkan galaw dat ai rai yang, manau nan nau ra ai, ngu ai lachyum pru wa ai. Dai majaw, anhte Hkristan tai sai Kachin ni, Jinghpaw Wunpawng ni gaw manau nan nau nna Karai Kasang hpe shakawn ra ai ngu Chyum laika ndai gaw rawng nga ai. Anhte Jinghpaw Wunpawng ni gaw, anhte Kachin amyu sha ni gaw e, manau shadung hpan hpan lu ga ai. Dai gaw e, maka ni langai hte langai gu dek lachyum ni nga ga ai, lachyum ni shai ai, shi a manau hpan hta hkan nna, manau maka ka ai lam, nsam ka ai lam ni shai ai hpe mu lu ai. Dai hte maren, ya anhte Hkristan tai ai hpang dum ai manau shadung ni hpe mung, anhte gaw lachyum shi a manau hta hkan nna, nsam ni hpe, maka ni hpe, jashai da lam nga mali ai re. Ji woi htum hpring shachyaw na ni e, wora. Oh, magam hkringhtawng dagraw na ni e, wora. Karai mungga shachyam na ni e, chyoi pra wenyi lam woi na ni e, wora ra. Anhte Kachin ni, Jinghpaw Wunpawng ni, anhte Hkristan tai wa hte e, manau hpe e Hkristan manau hku nau wa ai ni, shai ai hku na nau wa hpan hte hpan rai sai. Dai gaw, ya ngai dep hkap ai daram, langai, nambat langai, anhte manau hpe hkalup hkam ai, hpung jashawn la ai gaw, KBC a sasana shang, 100 ning jaw poi, 1977 ning hta e, jaw manau nau ai. Dai gaw nambat langai re ai. Dai hpang, 1953 ning hta e, hkalup hkam 50 ning Jubili poi kaba hta, ma ni hkrai re ai ma manau nau sai. Dai hpang, AD 2000 ning du ai shaloi gaw, chyeju shakawn manau law, AD 2000 chyeju shakawn manau, anhte nau saga ai. Dai hpang gaw, 2008 hta e, Jinghpaw Wunpawng Chyum Hkawlik 75 ning lungseng Jubili hta anhte hpaji manau ngu hpaji manau bai nau sai. Dai kaw na gaw, 2014 ning hta e, Uru Seng Maw, Zup Ra gaw, kungdawn manau bai nau saga ai. Ya 2018, dai ning gaw, ndai Waimaw Chyum Jawng e anhte ningja sharawt manau nau sai. Maning 2017 ning hta gaw, Myitkyina ginwang ni, Myitkyina ginwang de sasana shang ai 125 ning, chyeju shakawn manau mung anhte nau sai. Dai hta e buga hpung ni, 25 ning Jubili, 50 ning Jubili, nga hpe tingnang tingnang nau ai, rai nna, Malaysia kaw, America kaw mung, chyeju shakawn manau ni, Hkristan hku akyu hpyi let nau ai hpe mu lu saga ai, ndai gaw anhte Hkristan tai ai hpang hpan n bung ai manau ni rai nga ai. Ya, ndai gaw nhtik hpayu htik ngu ai shadung maka re. Shadung ndai gaw moi 1900 ning hkan dem da ai sumla kaw na la ai re, lapai de gaw, lahkra de gaw re ai, rai nga ai. Anhte Chyum hpaji hku nna gaw, kamsham ai ni wa na shara hte, n kamsham ai ni wa na shara lahkawng nga ai ngu ai lachyum hpe la da ai re. Ya ndai wa rai jang gaw, numru hkawhkam ngu ai re. Numru mali ganchyai nna, ndai ginding ga nai kaw na, taw sumsing lamu du hkra lung ai rai nga ai. De lachyum gaw, anhte dinghta masha ni gaw, sumsing lamu na Karai Kasang hte n sa ginrun ai, Karai Kasang gaw nsoi nsa yawng hpe jum ai wa re, ngu ai lachyum hpe la ai re ai. Rai nna, ya ndai gaw mying law law lu ai, ndai maka gaw, nkau mi shingjep nga ai, rai nna, lajep mung nga ai, shinglung lakang nga ai, kahkum tum nga ai. Dai gara hku mi nga nga, ndai maka re ai. Ndai maka byin wa ai gaw, shi gaw htaw jaw jau ai shaloi, hpawgoi hpaw kaw hkungga shan bang ai. Dai hpawgoi lahkawng hpe hpap hpap di nna matut dat jang, ndai maka byin wa ai re. Dai majaw, Chyum hpaji hku nna gaw, ndai shadung maka hpe Karai Kasang hpe jaw jau ai, awlaw ai, shakawn ai, shakawn hkungdawn hkungga hku nna maka hpe la da sai. Ya ndai law malaw lawm ai ndai wa gaw, shi gaw, numru gaw, ndai hpun kaw dumbat ai zawn re, lahkra hku dumbat ai, dumbat ai, dumbat ai, dumbat ai. Shi mying hpe e nkau mi gaw hkabawm maka ngu ai, nkau mi gaw kashun magyi ngu tsun ai. Gara hku mi tsun tsun, ndai maka rai mali ai. Ndai gaw hpa baw hpe lachyum la a ta nga yang, Karai Kasang gaw htani htana Karai Kasang re. Ya ndai maka hpe anhte galaw dat ai shaloi, magyi mat wa ai, tau lamu du hkra n htum hka yan, anhte mai ka ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw htani htana Karai Kasang re ngu ai lachyum hpe la ai rai sai. Ya anhte Hkristan ni KBC kaw nna dum ai manau shadung kaw e, maka ni shakap ai lam nga. Dai mung anhte gaw Chyum laika hte mahkri shawn ai sumla ni hpe shakap ga ai. Nambat langai anhte wudang sumla shakap ai. Nga, nga ngu gaw Hkristan ni a shawng na kumla re ai. Hpri jang wang lawm ai, hpri jang wang ngu gaw Hkristan makam masham hta n sit n nawt ngang ngang jung nga na ngu ai kumla ni hpe la da re. Rai nna anhte jan shata shagan shakap ai. Jan shata shagan hpe hpa majaw shakap a ta nga yang, Chyum laika kaw lawm ai majaw anhte shakap ai. Chyum laika 148 lang na Shakawn Kungdawn daw kaji 3 hta, a jan hte shata, shi hpe shakawn mu, nhtoi htoi ai shagan ni e, shi hpe kungdawn mu. Jan shata shagan mung Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ra lawm ai majaw anhte shakap ai re. Anhte htunghking kumla ni gaw chying bau, nhtu ganchyai, anhte ndai ni hpe shakap ga ai. Rai yang, ya anhte KBC kaw na Hkristan ni nau ai manau shadung ni hta laika ni shakap mat wa ai. Moi na ni gaw hpa majaw laika n shakap a ta, moi gaw laika n lu ai majaw re. Moi na ni mung shanhte hpa baw manau nau ngu hpe e, shanhte gaw pra hkra shaleng mayu ai. Rai tim, laika n nga jang she, shanhte gaw dai kaw maka hku, nsam hku, shaleng ai re. Ya gaw anhte gaw maka hte nsam mung lawm sai, dai gaw grau shangang shakang, laika hte ndai gaw hpabaw manau re, kungdawn manau re, hpaji manau re, ma manau re, ningja sharawt manau re, ngu ai hpe laika hte nan kap hkra, rai na, ndai 2 Timohti kaw tsun tawn da ai, padang manau hta n law shangun ai Karai Kasang Yesu Hkristu hpe a nga u ga law nga, Chyum laika ni hpe shakap nna, Chyum laika hte mahkri jashawn ai lam rai mali ai. Ya, anhte Hkristan ni, anhte KBC ni kaw nna, nau ai manau hta e, ndai nau ra pa shang wa ai hte, anhte shawng galaw ai maka gaw, wudang maka re ai. Dai gaw Yesu Hkristu wudang maka hpe anhte pra hkra ka ai. Dai ngut jang she, ga shadawn 25 ning Jubili nga jang, 25 ning byin hkra laika si bai ka ai. Moi gaw 100 ning jaw poi kaw gaw 100 byin hkra ka ai. Dai kaw na hpang sai. Dai hpang 50 nga jang, 50 byin hkra ka nna, nau let maka ka re. Ya hte anhte 38 lang na nga yang, 38 KBC ngu hpe pra hkra, lamu kawn yu yang pra hkra anhte ka nna, nau ai lam re. Dai hpang she, anhte gaw htunghking maka rai nga ai, shinggyep maka, hkabawm maka ni hpe bai ka mat wa re. Anhte lata wak ai gaw, moi gaw yawng lahpaw lang ai hpe mu lu ai. Num la yawng lahpaw, hpaw koi hpaw, rai na, ndai laja lahpaw ni lang nna, lata wak ai shaloi, kata de sha wak ai, kata de awak ai re, shinggan de awak shale ai n nga ai, kata de awak ai. Ya, ndai Du wa Bawm Mawng Ja Yaw tsun dan ai hku nga yang, la ni nhtu shaw lang wa ai gaw, 1948 ning, nang kaw shanglawt lu ai manau, nau ai kaw na she, awng padang manau rai sai ngu na nhtu shaw nna lang hpang ai kaw na, nhtu lang wa re nga tsun dan ai mung chye lu ai. De shawng e gaw yawng lahpaw lang ai re. Hpung kaw na, Hkristan hpung kaw na, ndai KBC kaw na manau nau ai shaloi gaw, awang ngu hpe manu mana anhte ahkyak da shareng la nna, nau ai lam rai sai. Hpa majaw ngu yang, Chyum laika hta ning nga ai. Madat yu ga, Shakawn Kungdawn laika 149, daw kaji 1 hta, Yehowa hpe mahkawn ga nnan mahkawn mu, chyoi pra ai ni a hpawng hta e shi hpe shakawn kungdawn ai ga mahkawn mu. Ga dai gaw ga kaba rai sai. Mahkawn ga ningnan ngu ai gaw, ndai gaw anhte manau nau ai shaloi, ndai manau gaw hpabaw manau re ngu ai hta hkan nna, anhte mahkawn ga ningnan hpe shagawp mat wa, shaloi she Karai Kasang hpe shakawn ai, Karai Kasang kaw na chyeju hpyi ai, Karai Kasang hpe shakawn ai, rai na, ndai ya anhte nau nga ai gaw hpabaw manau re ngu hpe, awang nsen de pra hkra galaw ai re, ndai awang hpe e anhte grai shareng ga ai. Dai majaw anhte 38 lang na, hpung shawa zuphpawng, awang nsen hpe e anhte kasi hku madat yu ga. Ora e ora, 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 ora ra. Ji woi htunghking shachyaw na ni e ora. Oh, magam hkringhtawng dagraw na ni e ora. Karai mungga shachyam na ni e, chyoi pra wenyi lam woi na ni e ora ra. wa ningsang chye wa ning jang e, wora, ninggawn ta wa Karai Kasang e, wora, chyoi pra san seng nga u ga law, wora, Hkristu Yesu chyoi pra Wenyi sumti ngai gaw htani htana akring nga u ga law, wora ra. Hkristan manau nau ai shaloi gaw, nau shawng ni hpe anhte lata ai. Nau shawng lata ai shaloi gaw, chyum jawng ngut da sai ni, janmau lu da sai ni, hte hpung up sara ni, ramma ni, ya gaw anhte dokta lu ai ni hpe lata la ga ai. Rai nna, chyaru ka ni, tsa, ndai zawn re ni, n lu n sha nna, atsawm kang kang ka ka re ai ni hpe lata nna anhte nau shawng galaw ga ai. Rai nna, nau shawng ni hpun ai palawng hpe mung anhte shi a manau hpan hta hkan nna, ndai kumla ni hpe jashai mat wa ai re. Anhte 75 ning lungseng Jubili shaloi gaw, hpaji manau re ai majaw, Asha dan a hpaji nsam gaw amaw re, dai majaw amaw lang ai, rai nna shingdu kaw Jinghpaw laika, asak laika, a a e e e hpe hpring hkra shakap ai re ai. Ngam ai u sumla ni gaw, anhte htunghking kaw na, u manau kaw na la nna shakap ai lam ni galaw ga ai. Rai nna ya anhte 38 lang na hpung shawa zuphpawng kaw gaw, anhte nau shawng palawng hpe e, anhte KBC a dasik shakap ai, rai nna, anhte a nsam ni hpe lang ai. Ndai zawn rai nna, anhte gaw nau shawng ni hpe mung, nau shawng maka hpe mung, lata mat wa ai shaloi, hkrak ai hku, chyum mungga hte matut ai hku, lata lang mat wa rai ga ai. Ya shawa law law san ai ga san hpe tsun na re, manau nau shut jang, si wa baw re, htora byin ai, ndai baw byin ai baw re i, nga na tsun ai. Hkristan manau hte moi na nat jaw manau shai ai lam gaw ndai nan rai sai. Anhte ya Hkristan ni nau ai, hpung ni nau ai manau hta, manau nau shut nna htora byin ai, ndai byin ai ngu, n nga mat sai, n nga mat sai, dai gaw shai kaba rai sai. Hpa majaw, anhte Jubili poi kaba galaw ai shaloi, Jubili poi hpe hta Karai Kasang hpe shakawn na matu sen hkum hpe shata hku, masha 100 hku, 50, 20 shaman ai re. Shata hku hkrak ai hta hkrak hkra shaman ai. Laban shani hkawn na hpe pyi gaw, anhte gaw bat mi ram shaman nna, laban shani shakawn ai. Rai timung, n myit mada ai kalang lang shut mat ai. Tenor ni shut mat ai, soprano ni shut mat ai ngu nga ai. Rai tim, soprano ni, tenor ni shut nna, ndai poi hta sen hkum mahkawn shut nna, sen hkum woi ai wa, choir leader wa, si mat sai nga n na ga yu ga ai. Dai hte maren sha re, ndai gaw shawa hte manau ai, awang kaba hte shakawn ai, Karai Kasang hpe shakawn ai hta e anhte gaw, choir shaman ai zawn, shata hku hkrak ai hta hkrak hkra, manau ai ni mung, ka na ni mung, nau shawng shawng na ni mung, awang wang na ni mung, shata hku shaman hkrak ai hta hkrak hkra galaw na gaw, woi ai ni mung, shang lawm ai ni mung, lit nan nga ai. Karai Kasang hpe tsaw dik ai, Karai Kasang hpe shakawn rai majaw, hkrak ai hkra, hkrak hkra, tsawm ai hta tsawm hkra galaw nna, kalang marang shut mat ai rai yang, Karai Kasang gaw, "E, nanhte shut mat ai law," nga nna mara shagun na wa gaw, n re ngu hpe anhte hpung masha yawng a masin salum hta, bawnu hta bang da nna, ndai manau hte Karai Kasang hpe shakawn ai lam hta ting yang shang lawm ga. Ya, anhte mu lu na gaw, shara shagu na manau shadung maka ni shai hkat nga ai, n bung ai, dai hpe anhte hpung masha ni mung, shawa ni mung mu ai re, ga san ni grai pru ai. Re ai, shara shagu na manau shadung ni bung na gaw yak nga ai. Hpa majaw nga yang, ndai manau shadung jun ai ni, manau woi nau ai ni gaw, shanhte sharawng awng ai kumla hpe shapraw mayu ai, shanhte lachyum shaleng mayu ai hku she, lachyum shaleng ai majaw re ai. Ga shadawn ya ndai shata pru na manau shadung kaw e, anhte gaw ndai shadung raw hpe la nna, ntsa gaw wudang sumla sha kap di nna, Hkristan manau shadung galaw nna nau jang gaw, lachyum shai mat sai re. Dai majaw manang wa galaw tawn da ai gaw, tingnang a maka langai mi shakap nna, tingnang na hku galaw jang gaw, lachyum ni shai mat wa ai hpe mu lu ga ai. Ndai shata pru na manau shadung gaw, ninggawn hkumra manau shadung, mung manau shadung she rai nga ai. Gara kaw na mung, gara kaw mung, shi hte shi manau shadung ni gaw lachyum rawng nga ai majaw, dai shanhte dum ai manau a mying hku nna manau maka ni hpe shalun mat wa ai re. Ya, Hkristan ni dum ai manau hte seng nna ga hpungdim dat na nngai. Moi, ji wa ni prat hta, nat jaw prat hta e, dum ai manau gaw, shawng e ngai tsun sai hte maren, madai yan jan wa hpe lamu kaw na shayu la ra ai, jaiwa wa ra ai, dum sa sa ra ai, hkungga jaw ra ai, grai machyi ra ai, dai hku galaw lai wa sai re. Rai tim, ya, Hkristan dum ai manau gaw, dai hte shai mat ai, ngu gaw, hpa baw rai ta? Jan wa hte madai hpe n shayu ra sai. Hpa majaw, Madu Yesu Hkristu gaw mungkan ga de yu sa nna, anhte a salum hta anhte hte rau nan Emanuela nga taw sai, kaga n shayu ra sai, langai. Jaiwa n wa ra sai, hpa majaw, anhte gaw Chyum laika buk gaw jaiwa laika buk nan re ai, anhte jaiwa wa mung Chyum laika hte maren sha re ai. Masum, anhte dum sa n sa ra sai, hpa majaw, hpung sara ni nga mat sai. Mali, anhte hkungga nga n sat ra sai, wa n sat ra sai, nga sai, wa sai a malai hkungga gaw Yesu Hkristu a hkungga sai rai mat sai. Yesu Hkristu a sai majaw, anhte gaw yawng kaw na lawt nna, wang lu wang lang Karai Kasang hpe shakawn lu ai lam rai sai. Dai gaw moi na nat jaw manau hte, dai ni na Hkristan manau a shai ai lam rai sai law. Yawng hpe chyeju dum nngai rai.